2018 aningkan katalon ponbom Jengkha Zonal Festival pen katalon ponbom chengbong aklam alongsi neli dolo. Lasi labangso chengbong aklam along neli dak do pen kadokave labangso a-festival nangkelangdun mate riso ejang labangso amei nangkelangdun atum aphan dak riso ejang kachetong atum aphan neli ason ason riso ejang amei pen cheraplok ajahak akarju neli arjuponji lapen neli karjupon labangso alamthe jongsi nangthak thekser ri putangte neli alanglitum aphan adim aklong along amat neli isi anong-e piponji. Lasi komatma neli karjupon alamthe aputhak nangkethak thek abang aphan neli dak amatsi anong-e piponji. Lasi neli labangso asai non pen kapangcheng ponlo neli. Lasi ladak arat atum aphan neli arjuponji aning hanglo lasi. Penang arat atum chetonglo lasi neli aphrangsi arjui. Nangliphan neli isi alamthe nangarjui. KSA alamthe neli isi neli arjui lapen nangli jongsi thakthekdet product ladak amat neli isi akap nangliphan nangpiji. Isi anong-e nangpiji. Lasi kechengsi neli nangliphan karjui labang helo. La KCS komantu aningkan si amahang kethek nangli chini ba? Ai, kardom aphrangsi neli ahin pen kadokave Karbi Anglong arat do-an akhei pen chenglo Karbi aso KCS asong ahin pen laso alamkan kebi apot aphrangsi neli ahin pen chorolo. Lasi adunthu abangke nangli nangkarju laso alam thak abangke neli exactly thak thekthedet tahai mane. Puvoiphit sitame neli kachini ahin abangke 1975. 1975. Asonsi neli asonsi chinilo. Lasi laso angbong kechoksi do tahai tame, sitame kechengsi pen neli non an pusitame laso alamkan lapen ke Karbi a-culture mati jutang. Nangli alam thak masa tu chokche laso neli atok kaprek si nangliphan arjuji lake helo. Maiphu kemancheng abang pu komatlo? Karbi Cultural Society. Karbi Cultural Society. Neli puthekthedet. Puthekthedetlo. Lasi neli anu kaprek anang angno si dampo. Labangso alamthe komatsi neli kema. Bom lake Jengkha Havar Amei pen katalon pon labangso kelun kekan kechepate mate jutang jubat kechepate labangso along klam along selo West Karbi Anglong arlo la chengbong aklam along kevadun pon labangso a-zonal festival alongsi neli dolo. Lasi labangso along neli vang pen neli ladak kachetong arat atum aphan neli ajahak alam karjui neli ning hang do lasi labangso alam jongsi neliphan nangthakthekdet pulotangte alanglitum aphan neli ladak amatsi labangso nong-e neli ladak amatsi pikokji. Lasi nong-e pi aphrang neli isi alam abangke rat aphan pachinine abang lahelo, labangso along-e along nangkacherapdun labangke Kheroni TGC Center atum lapen ke Sikari Enghi lapen ke Thorom Sing Rongphar. La alanglitum bang athom atumsi labangso anong-e along nangcherapdunlo pusi alanglitum amen abangke neli non labangso apor ahut neli nangkoklo lasi kadokave KAT News kelang atum aphan sitame neli pachini abangke lahelo pini KCS pen cheraplok alamthe ajahak amukha abang neli arjuponji labangso karju alongsi nangthakthedet pute neli labangso akap si neli ladak adim aklong amatsi neli pipondet pu. Lasi kechengsi neli along ladak do alangli ladak Karbi Cultural Society pen cherapdunlok alangli, nangli than ik tha. Jongsi nangli neli karju abirta alamthe jongsi nangthakthekdet pulotangte labangso akap neli nangliphan dak amatsi nangpipo. Lasi Karbi Cultural Society mate KCS amahang kethekcheng komantulo? Ning amadalo. Neli puthot nangliphan alo alam isi nang-arjuji, je lahelo Karbi Cultural Society labangso sengdet pen maiphu aphrangsi komatlo? Lata ning amadalo. Alangli kechengsi pen ning amadalo si neli along aprek kap thupo. Lasi lahelo ladak riso ejang atum do lapen kan kelun kan chepate atum do, alanglitum aphansi neli arjuponpo. Lasi nanglitum aphan neli nang-arjuji Karbi Cultural Society komantusi amahang ketheklo? 1977. 1977. Hoi. Chokche. 1977 kali, lasi akaprek neli nangphan arju abangke lahelo Karbi Cultural Society labangso kemancheng akongchung abang komatlo? Ave. avelang, lasi ladak kaprek atum aphan le arju thuji. KCS amahang kethekcheng arni komantulo? Ko-an asonlo? 1976. Ning ave. Neli nanglitum aphan isi karju nang-arjuji. Nang chini ma? Karbi Cultural Society amahang kethekcheng aningkan komantulo? Jongsi than thekdat pote ladak amat isi anong nangpi. Ning ave. Ning ave dei. Lasi ako kaprek aphan neli arju thuji. Kimi atum Karbi Cultural Society aputhak mate Karbi Jutang Jubat aputhak pini rangrang asonsi do lapen ke ladak labangso chepate along klam along kevang atum ke do. Sitame Karbi ajutang aputhak ko-an ma kachini labang ke non abang ke pini rangrang asonsi dolo. Laso apotsi neli risomar atum aphan mate jutang chepate atum aphan neli arjuji. Lasi nanglitum aphan neli nang-arjuji. Jongsi neli nangkarju alamthe jongsi thakthekdet ni putangte ladak amat nanglitum aphan nong-i neli nangpiji. Lasi lahelo Karbi Cultural Society sengdet pen kongchun abang ke mancheng komatlo? Komatlo chini ma? Maiphu komatlo chini ma? Chini. Komatlo puthakji? Kongchun abang. Chini boy bis samai ke sengcheng abang puke sa Rong Inghi lo. Rong Inghi. Correct answer alangliphan pe KAT News ahin pen isi anong-i abang ke pipon nangkokpo lasi lahelo. Labangso anong-i kipipon aphan neli rat aphan pachini abang ke lahelo. Je labangso KAT News pen labangso asai angdeng kedeng along Kheroni Sikari Enghi lapen ke Dhorom Rongphar lapen ke Kheroni TDC Center atum si nangcherap chutu dun apotsi alanglitum aphan neli amen alo lasi nangli kethak abang chokdet apotsi nangliphan labangso kap anong-i nangpachini-iklo. Nangli men? Neli men Thari Sarpring Teron neli. Nalo kedo ke? Neli hem ke Rong Throksi sitame neli dak Rong Aje along ni arong chipidim si dak nangdunlo. Nangliphan kurvang thulo, lasi along apreng nelitum damthupo. To, alangli nong-ik along thekpot charjap ik thu tha. Bangso havar amei along kulat kebi atum, pe ri kejor atum do lasi. Alanglitum aphan neli kenangsot alam tekar karju abang lahelo. Je nanglitum, nangliphan neli nang-arjulang asapso lapu ang ik tha. Ahokpet ke nanglitum pe ri kejor dei. Oh, kalang. Labangso pe ri kejor, labangso pe ri kethakcheng abangphu komatlo nangli chini ma? Nangli jongsi chinipo dak ma nangliphan isi anong-i nangpiji. Serdihun. Ha? Serdihun. Akur ke? Akur bang. Akur bang si. Serdihun. Choklo ma Serdihun? Serdihun ma choklo. Akur ke? Akur bang si chinine-lo. Rangsina ke komatlo ante? Rangsina Lunkan apa Klangcheng apa? Neli kethak abang chokdet apotsi nangliphan neli ladak masi isi anong-i nangpajir-ikpo. Lasi nong-i nangliphan nangpajir-ikpo ladak. Oi, aur muka. Oi. Hello, KAT News pen isi a-program labangso thiklo. Lasi alamthe abang lahelo. Je KCS pen cheraplo alamthe nangliphan arjuji lasi nangli thakthak nangli putangte nangliphan ladak amat isi anong-i nangpajirji. Lasi lahelo KYF labangso a-full form nangli pu-ik tha. KYF. Karbi Youth Festival. Karbi Youth Festival. Alangli kethak chokdetlo, iphong si thakdetlo. Laso apotsi alangliphan si ma ladak apotsi alangliphan nong-i abang piponpo. Lahelo. Lahelo nangliphan nong-i. Oh. Alangliphan nong-i pajirponlo lasi. Karbi laso jutang jubat kelun kekan nanglangdun. Lasi labangso aputhak kachinine kenangsot. Lasi nanglitum aphan ithe alam nang-arjuji. Nangthakthekdet apot ladak masi neli isi anong-i nangpiji. Serdihun kethakcheng ape kopilo? Chini ma, nanglitum pekok pini chingthak leplep matlep si vang kadi. Lasi Serdihun kethakcheng ape kopilo? Chinine? Petileng. Ha? Petileng. Chokche. Non patasi ako. Prapjin pen. Pekok. Chokche. Alanglitum nangthak chokchedetlo lasi. Along aprek si neli arjupo. Lasi ladak non aphi do monit inglum onglo. Lasi ladak nangkelangdun atum aphan neli inut pen inut arjubomji. Lake lahelo, Karbi akhei atum, Karbi akhei atum la amethang pindeng sumpot mate amethang alam ke labangso chinir rang lo. Lasi labangso aphuthak neli arju ponbom ji lasi. Ladak ajak nimarli atum vanglo lasi. Lapu vangtha, lapu vangtha. Nangli ladak festival nangkelangdun di. Langmepik ke? Langmesen. Pik ko pini pindeng sumpot langmepik ke di. Tangte nangli isi alam nangliphan nangthan tha. Jongsi nangthan thekdam li pon te neli nangliphan ladak amat isi nong-e nangpiji. Serdihun kethakcheng ape kopilo? Sibu ape. Ha? Sibu kejok ape. Sibu kejok ape. Keseleng. Kali. Lasi anu kaprek aphan neli arjuthupo. Nang-arju ta helo. KAT News pen isi lamthe nang-arjupo, labangso lamthe nangthan thekdet pulo tangte nangliphan ladak amatsi neli nong-e si nangpi. Lasi Karbi alun kuru komatlo? Karbi alun kuru pulote Rangsina Sarpo helo. Rangsina Sarpo. Alangli ethevet pensi nangthak thekdetlo pusi alangliphan neli nong-e pinangkok pachechak nang pusi lahelo. Lasi nangli Karbi lun kuru pu alam pudek pusi nangliphan la KAT News pen labangso nong-e nangpajir-iklo. Lasi nangli pini puji ma aro? Neli kipuji ke lahelo, Karbi pulote emethang alam kuru pen kedanglok, emethang jutang jubat kadokave sitame, kai pu sitame la emethang jutang jubat abang kapereng aphansi kadokave Karbi Solangdo arat aphan sitame choningri pon. Non ove kimi atum aphan nangli pilo kevang pon ni? Ove kimi atum aphan sitame emethang ansose kapaphrang pon nangji, Karbi akhei emethang jutang jubat pen danglok, pindeng sumpot pen danglok, emethang aning rokom pen danglok, kadokave abang kacharli pon abang kadokave ove kimi aphan sitame choningri pon chule tole tolo, ache aphrang kevang sitame Karbi akhei aphan. Chorolo. Chorolo. Tulang. Rangsina Sarpo along lun kedengduncheng abangphu atum komatlo? Rangsina Sarpo lun kedengcheng abangke Long Jeng. Ha? Long Penjeng. Long Penjeng. Sing Mirjeng, Long Mirjeng. Sing Mirjeng, Long Mirjeng. Alangli Sing Mirjeng, Long Mirjeng puletlo lasi. Alangliphan nelitum kachechak ateng do lasi. Lahelo nangliphan dong-ilo, nangli lam thakthek pulo dei. Nangli labangso, nangliphan nangkarju pen nangli lam thakthek pusi labangso nong-e abang nangliphan nangpilo. Aman lo. Aman lo, dei. Lahelo. Kethek a. Lasi neli lamthe jongsi nangli nangthakthek li putangte, labangke neli nangliphan ladak amatsi isi nong-e nangpiji. Hong Teron apo amen kopilo? On Teron. On Teron. Wah, batai si pen thaklet On Teron. Hong Teron apo amen On Teron. Lasi alangliphan neli kachechak ateng pen isi nong-e pajir nangkokpo lasi. Lahelo KAT News pen nangliphan nong-e pajirlo lasi. Nangli pi puji. Kadokave Sankur aphan mate riso ejang atum aphan nangli kopi abirta pi ladak pen? Oh, non next generation kadokave ta lahai cherap tu nangpo. Ansose Karbi apini support lang kasih ta papra bomo wasi wasi non awi pan. Kurvangthu nangliphan. Lasi inut inut ariso do, lasi alangliphan neli arjuji. KCS alamthe. Lasi KCS kemancheng amaiphu komatlo? Sonasing Akurji ne. Sonasing kali. Neli akaprek ako arjuthupo, neli nangliphan kethom arjuji. Labangso kethom abang pen jongsi este bachok dat le putangte neli nangliphan nong-e nangpiji. Lasi adunthu akongchun abang komatlo? Ani le chinine. Chinine. Chinine, chinine. Adunthu maiphu komatlo? Chinine. Chinine. Alangli adang adunthu kethom arjuji ta pen kita me alangli chinine dalo. Lasi neli anu kaprek aphan sitame neli arjuthuji, neli ladak nangkelangdun atum aphan. Matlep pensi kevang. Lapen pindeng sumpot ekdom Karbi jutang jubat mepik pensi vanglo lasi. Nangliphan neli isi alamthe arjuji. Karbi Cultural Society non kedobom amaiphu pen kongchun abang amen chini ma? Non kedobom ke neli la ning ave. Ning ave. Non kedobom maiphu lapen kongchunbang. Nangli jongsi thekdetpo asonte nangliphan ladak amat neli nong-e nangpiji pulo sitame thekthedetlo, nangli abang nong-e longledetpo. Lasi neli anu kaprek aphan siti arju thulipo, ladak, lasi alanglitum aphan si neli arjupo. Non aphong la aphi dong cultural labangso amei along monit kachitu ong onglo, kelang abang lapusonsi ke pining aningkan Jengkha havar amei labangso katalon along lapusi monit kachitulo, dak chepet athai ave, dam athai ave, kengpak chibi athai ave. Labangso angbong sitame neli labangso akarju abang ke neli arjuponbomji lasi. Neli along ladak inut abang pu dolo, Karbi apindeng support alangli nangthak ahe dolo si. Nangliphan neli nang-arjulang, non kedobom Karbi Cultural Society amaiphu komatlo Central Committee? Neli tame chinine, helo-o kevang ta. Central Committee nangli Karbi pindeng support nangli ka Karbi okorjang pinak pusi Karbi Cultural Society labangso amaiphu komatlo chini ma, chinine? Kongchunbang chinine? Chinine. Alang la chininedetlo, chini puson ta neli dak ma nong-e pidetji. Lasi anu kaprek pusi neli arjuponpo. Ladak ajahak arjuponpo lasi non kedobom Karbi Cultural Society atiripi akongchunbang lapen amaiphu la banghini amen ko kopilo? Taralangso along. Maiphu lake Akash Teron, lapen Dak kali. Dak kali. Atiripi, atiripi. Central Committee. Atiripi pu abang ne non mat di di ave. Alangli atiripi chinilang sitame, alangli jutang jubat aputhak chinghon-o pusi alangli ta dak kam klembomlo sitame, amena atiripi atum amaiphu amen chininelang. Lasi alangli chinipo mo aphi, lasi alang nangli chinidet puson nangliphan dak neli nong-e nangpiji pulo. Akur kopilo? Lali chokchedetlo lasi nong-e abang ke nangli longledetpo. Jengkha havar amei along labangso katalon pulo Tirikam amei labangso hongja alongsi vanglo lasi. Alanglitum aphansi neli ajahak alamsi neli arjuponji. Jongsi nanglitum nangthakthedetlo putangte, nanglitum nangthakthedetlo putangte nanglitum aphan dak amatsi nong-e nangpajirji. Lasi neli karju abang la komat lang thakpo. Nangliphan arjuponte. Karbi Cultural Society labangso kemancheng amaiphu komatlo? Ning ave. Lapu nimarli atum ta do, lasi nimarli atum aphansi neli arjupo. Karbi Cultural Society kemancheng abangphu komatlo? Alangli thakthedetlo, lasi puthot neli ladak do, Jengkha havar along hako pen cherapbom, alangli dak kongchunbang ta manlo lapen ke laso along kaike cherapdun kelo, alangliphan neli arjuji, adun kechengsi akongchunbang keroi helo. Labangso adun akongchunbang komatlo? Nelson Teron. Ha? Nelson Teron. Labang nangli chokche chotlo. Lasi nangli jongsi chokdet puson neli nangliphan dak amatsi nong-e nangpijiri. Lasi me nangli nangkethak abang chokchedetlo. Sitame puthot Chandra Singh, Chandrakanta Terang, gram ko-an aphansi alangli maiphu kemanlo? Alangli patta hini. Patta hini. Lata chokchedetlo. Ahokpet ke, lasi anu kaprek dolang, neli alap kaprek alam sesi non neli arjupo. Neli nangliphansi arjupo lahelo, je Karbi Cultural Society sengdet pen kechengsi maiphu alam jongsi nangli nangthan thekdet pulo tangte nangliphan ladak amat KAT News ahin pen isi nong-e nangpajirpo. Sona Singh Terang alangli lo, Karbi Cultural Society. Chokchelang. Lasi puthot ako nangliphan arjupo, labangso aphi amaiphu abang amen le nangli puilo. Laso aphi abang ke Chandrakanta Terang. Nangli ta lata chokchedetlo, puthot adunthu kechengsi akongchunbang aphi second kongchunbang. Adunthu kongchunbang keman abang komatlo? Labang ke ning avedetlo. Labang si kene pon Chandrakanta Terang. Isi ta nangli chokche. Isi ta nangli chokchedet pusi nangliphan neli nong-e abang nangkipon nangledetpo lasi. Anu kaprek aphansi neli pajirthupo lasi anu kaprek aphansi arjuthupo. Phan neli arju-etlo, KCS atiripi amaiphu kemancheng komat ma pu nangthakredet. Lasi non ladak inut so-arlo la mane jutang keklem abangphu dolang lasi alangliphan neli puthot arjuthuji. Alangli si nangthakthekdet le putangte neli alangphan isi anong-e pajirji. Lasi lahelo, lake Chandrakanta Terang, drums ko-an aphansi maiphu keman? Batai kethom aphongsi alangli maiphu manlo. Correct answer alangli pidetlo, laso karju abang thakthekdetlo pusi alangliphan abangke KAT News ahin pen labangso anong-e pajirlo, lasi kurang alangliphan. Nanglitum si nangthakthekdet pote neli dak amat isi anong-e nangpipo. Dei, nangli kachipindeng apekok, kopi apekok ya lo? Amen. Amen. Non chipindeng ha. Oh, non. Nangli kachipindeng apekok ke non kachipindeng ke Pejangphong. Pejangphong. Alangli Pejangphong si chekoklo lapen Pejangphong pusi chipindeng pusi alangliphan ladak ma neli isi anong-e pajirponpo lake, lake nangliphan nangli labangso anong-e pajirlo dei. Oh. Non nelitum aka along kaprek si damthupo. Lasi anu kaprek si neli arjuthupo. Pini labangso atum aro president la secretary do-an lapen member do-an nangdong ke dak masi anong dolo. Ali rajam nangpijun thek thekthe labang nelitum ta kipu thekthe dolo, to isi tame nelitum ta neli ning aklong pen labangso arong aje along kosonsi thang kisung keboi avepin pen ba ilitum ajutang aphrang laphan pute ilitum kedam pon thekji aphan ba ilitum aphan pute labangso Jengkha Jumpi laso atang arlo kedo ilitum ajutang jubat. Ladak Jengkha Hawar Amei lo. Alanglitum kadokave atheng lo pusitame labangso nangcherap ketudun, mate Karbi Youth Festival, kapachetak do-an kachepate ason mung pen danglok. Nanglitum kadokave aphan ason ason labangso alam akam do-an angbong nangtum nangpachini labangso pachetak abangphu bangphi atum aphan, itum Hawar Amei atum ahin pen karchoponji aphan isi kachesik do-iklo. Lasi pachetak abangphu bangphi mate anchoring do-an atum aphan itum Hawar Amei ahin pen karchoponji aphan. Nangli chini ma, kakho mane pilo? Ining ke-angpon mate kachesik pon do-iklo. Lasi alanglitum aphan amen katheram pen inut inut ladak Songja Chingsong along an kengkam nangchejorji aphansi nelitum ahin pen chunuri pon-iklo. Lasi kechengsi. Chini, nangli chini ma? Chinine. Komatne nanglitum among chini ma, Timro mane pilo? Nangli ladak chinidet pulo tangte ladak masi neli non amat nong-e si nangpajirponji. Timro pilo? Pachetak abangphu. Bangso aman pen ladak Hongja Chingsong along chehangpon thuntung. Chinine, kakho pilo? Thare Litsong Rongphar. Lasi alangli tame ladak Hongja Chingsong along kengkam nangchejor pen nelitum Hawar Amei ahin kapanong pipon labangso aman nangchedengji aphansi nelitum ahin pen chunuri pon-iklo. Alamthe mang chokchedetlo, lasi alang. Chedon marli atum alangli anlo, Thare Litsong Rongphar, alangli anlo, neli ni thavang bong pen ladak nelitum Hawar Amei aphan nangcherap pon. Alang masi neli arju. Pen dothu-iklang adothu, nelitum ahin pen hang chunuri pon-iklo. Lasi Timro pu kopi aphansi pudam? Timro pu ili Karbi alam pen ke sok aphansi pudam. Sok aphansi pudam. Oh. Ahokpetlo, penang an abangphu aphan neli arjuponlo, Timro kopilo. Chedon marli atum alangli anlo. Timro alamthe Sami Harvi Teronpi. Si alangli tame labangso. Lasi. Peraman, nangchedeng pen thengno chepachini aphansi chunuri pon-iklo. KAT News pen pen adothu dothu-iklang, Sami Sir Libon Derapi. Sami Sir Libon Derapi. Si alangli tame ladak Hongja Chingsong along kengkam nangchejor pen nelitum ahin pen kapanong pipon labangso ser aman nangchedengji aphansi alangliphan ta chunuri pon-iklo. Nangtum KAT News channel atum pen neliphan. Dothu-iklang adothu. Timro pu. Chehangpon thuntung. Sami. Neli thakthekdet ako. Nangtum neliphan ako puthot nong pari. Sirina neli Derapi. KAT News channel atum aphan. Si alangli tame ladak. Suri ahirjume-si. Hongja Chingsong along kengkam nangchejor pen. Karbi News ta. Bangso aman nangchedengji aphansi chunuri pon-iklo. Pini Thare Sarkurim Milik, si alangli tame ladak Hongja Chingsong along pen. Labangso sai neng ke labangso nelitum ahin pen kapanong pipon aman nangchedengji aphansi chunuri pon-iklo. Kithurmi ove atum penang an alamthe. Pen dothu-iklang, KCS, dothu. Keklem bang Sami Priya Ingtipi. Karbi a, Sami Priya Ingtipi. Si alangli nangle-iklang si pulo. Pen dothu-iklang adothu Bikrom Rongphar. Thare Bikrom Rongphar. Si alangli tame do pu asonte. Lahelo je, KAT News aphan nangcherap chetong. Ladak. Hongjai Singthong along abang pen kapanong pon labangso aman nangchedengji aphansi alangliphan churi pon iklo. Helangpi along Dhorom Sing Rongphar lapen ke Kheroni TGC Center atum neliphan nangchoro masi alangli mata neli kachoro pajir ponlo lapen ke pini asai neli neli kangton pon iklo.